Byddwch chi a Pod yn falch o glywed mod i wedi barchu rheol 3 munud hefyd. Sa i wedi cyrraedd ffeinal y stomp. Mae 'da fi rhywbeth ysgafnach sydd falle hyd yn oed yn ddoniolach i ddod os 'y chi moyn i glywed e. Ond am y tro, ffwciwch chi, achos fi am ddarllen hon gynta. A faux pas. Na. Mae ysbryd Iolo Morganwg gyda ni, fel wedodd Jim Pat Nest ar lwyfan y Brifwyl heddi. Ac yym mae'r gerdd 'ma yym i Iolo, yym fel rhywun 'da fo lan ym Mhontardawe a Phontypridd hefyd, yn ei Forgannwg e, yym oedd e'n mynd mlaen a mlaen am y term mwynder Morgannwg. Nawr mae pobl yn sôn bod e'n ffugiwr, sa i'n gwybod os taw pobl Maldwyn oedd y ffugwyr yym yn y lle cyntaf a mwynder Maldwyn. Ond oedd mwynder Morgannwg yn beth mawr i Iolo Morgannwg. A fi'n credu falle bydde fe'n gresynu o weld Morgannwg y nawdegau 'da fy Sul lan arno fe a'r wythdegau. Mwynder Morgannwg. Mewn tywydd cachlyd, mae'n anodd teimlo'i mwynder. Ond mewn haul fel heddi a ladd fampirod, mae precinct Ponty dal yn dwll, a mwy fyth wrth gael ei ddymchwel. Ac mae'r hewlydd sy'n gadwyni am ei chymoedd fel cludwyr feirws y CO2 o'r exhausts a'r sbwriel. Yng nghawodydd glaw y cof, mae'r diferion yn diffinio a datgelu'r atgof, fel blawd yn cwmpo ar laser. Troli ar hanner suddo a dwy olwyn uwch y dŵr yng nghamlas Ynys Bitw. Ac ar afon Taf ein hafau o hash, llifai ein gobeithion yn Rizla a Foel lawr i Gaerdydd yn ffrwd o'n hysgyfaint. O Ben Rhys a Glyn Coch i adeilad di-ffenest yr hen Leo's yn Hirwaun. O'r Gurnos i derasau cul Ynys y Bwl. O Drealaw ynysig i barciau'r Eneidiau Coll ym Mhen-y-bont. O Eglwys Silan i Bont Nedd Fechan. Pan mae'r Clatches yn tasgu yn y Boot Hotel yn Aberdâr, pan mae stumogau'r plantos yn Perth Celyn yn wag, pan mae'r nodwyddau wedi gwasgu wythïen rhacs arall tu ôl i Heol Sardis, ym mhle mae'r mwynder? Pan welaf dy Forgannwg, byddaf yn ei gwylio gyda thi. Diolch.